umurubiri ukubwatia nigo kurigirirwa n'ibigori byonsi. Mwanche umurigeria na beire ngo gutaria email robaria Gusii tumera na baremi ao asto gusangana gukwana mange konda siritkolia rero nigo amangana leto bauti yake asto kwana igoro yubo tugibwe cincoke anema no kuruga iga ase bunge yabo basiasa na mutarire umurimi yomo uyogo tuga cincoke nanda sama tukamaga twabere to kwana cincoke echo twabere to tara baremi ao basitebya igoro yubo ndigo se obo tugibwe cincoke konda aso muri mwetu bweri tkolia reki kugera obeto bauti nigo babwate emetana gwetania emerongetane bere ekitutanya korasa baremi bande ba ga butu atarire nabo igo nigo tokorira libuna cincoke cigabwate nigabwate emetana ao ere nigae abwate emetana type chonspi ciritogo twasomire kuruma igagari ndobwate Langstrong tugatwara toba nandi tubwate yende ya gatatu abwaso muri mito arachiko tebinga emetane inererie nandi nkiye kogera babegete emetana type chonsi igo tubwate aso murobore bobore minobonda uyokole to botambe na Mildred mumanyiri tkolia tumaine ense monenusu ikachinsa ibiri chamonenusu chamagoroba asto gusangana gukwana mange nabo nabo tubwate ase emetana yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mu ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo tubwate agotoetera aso gotomera SMS gotera sena mejo irasa screen ya ugabu nabo nabo tubwate aze website yetu na otolegalia live igo no aso muri mito kora tebyangu nga ainingo na inde gaiganga itole nje nigo ngo kujulia sio tongo nigo ndo kurwase sublocation ya Nyakenge sub county ya Nyamachi Masige West ward nigo tugote cintoke aseke ombe ko kumasinya kibasi nigo tobwate metana gwetani mangutane ebere kandi nigo tuansite mwaka 2009 Uikabono nigo toleke ombe kegenderete itanya koira no maegarinde abo togenderete na indi no boke gogo toka kera ngaki na indi nigo to genderete ko tuga tintoka ase kyombe kegandi mwage tagete mwaka 2009 Koro 2009 yes. Koro mwaka 2009 kaninka gerete kama mwachakire temetane narongetane bere na wetania kora tebya ngo emetanire nga mwachakire na nkinki kyaba musete inu koranga tigamotike cincoke mono ni yotu alenge munanje wono ni wona akolire mirimo miao yo bukabenta nganywange miaka nko erere ngaronge mirimo ndakole ere nainde rangire raisi yake ere raisi intayotumya chinguru chinyinge ngotumya soko mangana yemetanoka icincoke igo nkaroranga tukakwana nabo tukakwanitse ko moni gotu alenga abantu kiande ngakeyi tukanyanga tiyo tuanze kutuga cintoka tukaenda se Ministry of Livestock bagatuwa mafundisho tukagenda gutuka asa abantu abakianda kurweri mwamente kaniranda ke namba ya sukire bosio asa tambe sane kya bono gotola abantu 35 lakini bonsi mbali active abande no cyo bworo muna bole igo tole 28 na bale Tawada wali moyo bali baba kolega cia korokana korwerio asekera mu abegete metane ini matekera muri mo guchakira mangana talikoba nywe ngo ikale ngo kunsana ngoro metabanye cyomuni ngo muri abange manga onde naro takire ngagenda kokolega cie gendo kolega cie tewikirana mwa bato muchando buno yugo se inu mwarenge na ini unit mwarenga sobomo toga ritanganye ga to wansa toga twara omora kinye ga tuaje komenta abantu muna chimemba chikonya goche onde naro goche toka nga gocha konyora mabato chinse icho ekara konyora nga mabato tayo ni geta kire toragendera abandi batiga abandi baba boro igo to konko to kaburo robore kinge chingao kiara none karo gyoko na none certificate ni transport yo kuligerie bintu binde ko igorebengi konyo to challenge abantu bandi bali ko rutire to bus ekiagera ekero ase tenya to bus teri ko koniti ma ekero ko ase kumito goke teri ko takango tu ale osechi machine osekiang ero nigo nabo kora manyo yaba ekero tu agenderera tukanyora ngana inde metana niro Langstock iko gesumara gatana limaso mwaka lakini Kenya to basi na ura gesumara gatatu usikano mwaka kanene dio ekero bisicha bia toki
bisaini niko babona kikiaera tukachenjia tukamenta livestock kurugua se na Kenya to ba still ne emiyere lakini wono bokongu bolianga nige koira aso mwaka gokogesa maraka tato neye livestock kwa samara tana limaso mwaka wate berende ikia kogera mubegete metana yonsi nererie imwata kirete nige bwato kogesa kolense negiende ebwato kogesa kole iguru aso konyora aso mutano yo muigane chiritaire ngora uschobu ase mutano Kenya to bas ekero setiega ike aro maite aro gebwate bitebi ebinge nigo naboko gese lita 15 mpaka 18 na livestock ero eyere 12 ose 10 lakini bona asenge njoko gesa mara anga mwaka nerombu ye igaso mutana yo manabo kurusirita ikomi ewa Kono korate byango igoro y'uburendi buri okora bwa butambe ndiko ne kibuna cincho ke cinko bakirega iga nande korate byango kera mwa bige to mutana litanga ni pi kai mwa uzi cincho ke ko sempu nge tambo kere kimuire teri kwa ne kinga cincho ke so ashiro mutana inchoke tito jiriko ko ruande cincho ke ne cia echichia kawaida jirororo uzatia nyonya ba gotanga njiro chitari korasa achiri chitari korasa na chechi jubuate njibuati obuya woka ekiara ligesa dia bo lilense na ende njiro toko ono chintoke chigo kara kwa rosigo motana nigo kwanyara njogo ngobo choe wa kaime yaga chintoke kya musika kuruo kyanya gocha chiko nyara gocha semetana yonsi muna bono gose tano limo na wochigoche ibere gose yomo chikomente kana na ndiki nyara ko nyogwata nanikana egera chisi metana ya etu ari chintoke ala kisokoro na igure go kwanira igoro nga chintoke nsiri kitali korasa andi chintoke nsiri chikorasa chintoke chitali korasa nsiri ne bichuni njiroro chikoro kunga chitali korasa ne bichuni ne bimo byabo na ende mbibwato bokongubo ijebyo bindirio so asemetana andile semetana yero siri enge intokete yebichuni lakini tali njigo so asemetana mune kore ndo nonya nabo igo asomwa nchumo ligerelia chinchoke nchiroro chire e type eri etari korasa ane chinchoke chekaro guchirora oboke bwa bago tabangane riogo ane nigo boru bwansu kigima nande boru bya kigima nande mbobwe kaino obona no akero ko batesi nabo kugungambo bwato botobauti ande chinchoke chigo chire chine nake ase kimo kiabo tinga nchuke cha kawaida lakini chinchoke na chira cyo kore ndinchiro chinchiro okorasa nabogo chinga buna musi bichunda lakini chire chinchoke go chinchoke chinchiro abuna sokara kweraga iga igo genda gutubwatia asomorobere iga standard gusanga amange igoro yo butugibwe chinchoke anamono obutugibwe chinchoke kura senseme ya bobasi imeye constituency go say imeye ye ward ya Masige West ayo kora wana omo MCA Jacob Bagaka igo bono kora tebia ngo igoro ya chinchoke chiga kera ndechenga emetane nonye bwate anda kekero montago chakira sibesa nguganira guchire chinyinge garo montago chako buri mwebo tibesa chikoraga ne une chikoro kyaro motana muna bona Kenya to bas igo koro chiru sana na livestock nabo yendere baka eru 12 igo kero gwansa go ikabugo na ndita iyo to konyara go gwansa chio menge go nyogo tarete gwansa ne metana meke irinde muna chinchoke chikonya ko mende kana somodana chigo taka kwa rosi die yende na ndichanga ya jaso aso mwaka iganga aso motini ngale ngorage se oboke kurwa se ndi moli mo motini ngale ngai gakora tebya Kenya to basi ye ko iro motini tatu kwa makogesa na livestock ero no motini go se 3 weeks kale sicha bisa ini konde antomanye tenga chinchoke enchoke na bego ekwenda baka asige kagia 7 kilometers timeti na kinda gete basi kemsi yani botambe bwa 6 kilometers isa na ibere elinde likoligia ebisicha go se koligia obwansi boli bokubera se asebisicha elinde lyo chiareta ebyo bisicha ebyo chiareta obwansi obucha chakorosteria oboke tuba chinchoke type a sokoro kola tebya ngo chintoke chikobera asomotana nchichichi chintoke ntobwate chire njiro chire chintindi ende chinde njiro ro chitali chintindi mono lakini chintoke nabo chikora sabuka muna chinde lakini utatigani chitali kwanja ko chega ne chintoke chibwate bine chinde njiro ro chire chinati chinde njiro chinyere chinde chimbalire chinde chimwamu
lakini kyonsi nemirimo nayo amachi togo kitugere kyara no bokogega kera ase emetana ntubwate chinchoke chiwa kabisa twatwara chinchoke ntubwate equeen kwinererio ekobeka magena nerere ndire kegima ane ntubwate chi drone ase drone ne nchoke ensacha drone neria kera yaumeranire ne nchoke ya iga equeen ige kwendero yaenda iguru yaenda baka iguru ya ikayakwa yaro yani teriko survive karo ya umerane nenchoke iga equeen kuruga muchi waka business chigo chirio kora botambe dio no isaranse no isiko mwaugabu kwanyora ganchoke getirega kunya gwetana na gaso no nyomba ali ase sukali geta igano na sibsi chisiko mwao sine chi waka business sine chichiri chiko geranga kwene kianga oboke mbororo igobono aina rotondete usanga maikuru mega iga asegeta sentia Ndizi TV asonge kugwana igoro ya moka yega gomno no chika gantora somotana so kona chiko toigara inde tumanyenga ya moka inarali igoga ndo tuwatia asemetano yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asesema ya YouTube Ndizi TV News nabo igona bogotomera SMS kwetera sinambe yo erase screen ya ogabu tetara ndasomotimoka keigo ngwira natole Ndizi TV Ubwansu Gusii. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Na etata nkukwanira inki omugenyo ikira iyo nando chitagotsa kwanene gatete natingo chigwanja ke muntu agenderere gusari chinyuomo chi abantu bandi yabeta ne gwe kando chena kuchimotura nkonyi onsai swali eli muri ukaiga ngokobori eli ndongiraneri omoyo no bwene no nganje ama ndina bona gotebeti turabwana tucha mugondo kaikia wakera iga kianga abango kora kendi gyons konyora yabeta Omwacho muligereria no morobere Oboremi no bonda buna botambe okoretwa na nche Mildred Mumanyi asto kwana na gusanga mange igoro y'Oboremi au imeye na isiko yorogongo rwa Gusii igo mancho muligereria ni gotogere to kwana igoro y'obotugi bwe chinjoke andake na bwande tukobolinga asama tukama iganto kwanete obotugi bwe chinjoke konda siri tukuri rero amana ni gare tabauti yake asorio chakire oturigere bono iga ni gotubwate emetana abaremi gose omoremi orega iga obwate chinjoke gwetania emetana emerongetane ebere nande metane emerongetane yebere kuruma igagali tutebiri ngani gakorosia kurwa somotano yo ngorusia ali chilita 15 kurwa asomotano yo gochakira 10 baka chilita 15 chiko butoka ase omotano yo igo tonde gusanga inde nayo manyina gusanga mange na yorore gutsenga no ende gutuka chinchoke chigo igo tubwate ase metano ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu sokoro nda tora totebia ngo igoro mate ase miaka yao miaka kwara amenyire sei nabo kunyara kumanya igoro y'obugima bw'echinjoke ratebia ngo obugima bw'echinjoke bitukase tone kichinjoke timenyete chinchoke nigo kire kita ki maraka gatatu esacha chiko koremero mone kwile tokorukana ere konyora abana ase obugima bw'echinjoke wakas nigo chikomenya ko amatuke 40 no bake 50 Queen ikomenya emiaka 5 wakas obe drone silani chinsacha chiyo chinigo chimenya to chibwa chogima bo ole lakini dimo mona cha umya ne kungu yo igabu abuna ende no yakwera na wera itone chi wakas bose nige go kujyo obugima bwabo na ende go chikome
ngungu yori komwana ne chisacha isano limo asobo kumabwaye igoya koya nyora chimbego chio ya nyori asobo kumabwaye bwasi kandi teigo takumwana na pen na egento ekogera queen yamenya obulimo botambe imboria ninga ekolagerwa endagera ere special ye queen ekolokwa royal church enda ekwenda oboko oboro serious okolagerie queen yoka na abana abake kero liba bagotuki nekie kogere queen ebwate obugimo botambe igoko igure buna sokora twerere nga equeen kie kugera egotwara amatuko amatambe igo bana sokoro kora tebyango buna kwa tebire nga semonere ekwa go boke bore special bokoro kucheri nando kwa tebire nga intiro chiko wa kichara kora tora kiengo kuna bona urasi mota no yoiga onya ko igoro tora kia mana buna koroka kera bagsimbali batamaiti gore ya mana na arali ai iga bono ni gotobwato mutano kurukwa Kenya toba noro ege kogera orukwe toba ni gobwate egete kie kokwepa igo chinchuke ochikobekeria naga ase ga iga bono tobwate amana nonya chinchuke nchiyo gochianganya lakini tobwate amana kororeka nororo ali moyo Eliana chinchoke chiarosiri kwini makubeka abana ga kaya bekira abana wakasi banyiragerie paka ejibe chituwe rinde ego kora kuruo asomota nanto bwate gento into bwate chinsemo ibere enseme yemona se chinchoke korosia amajoe kuya beka abana abubono yabeka abana ororo ande katikati ga yanto bwate gento ko queen excluder ebibao byaye birorore ewaye bekiro wakasi chioka chigoita lakini ekiaere queen ere enene tegoito kotumoino gaiga chiama kobeka macho asengenje queen taigoto chiabeko oboke weka yobone ka toko kogesa ga kotumoino ga aiga ntoru ku aiga nkiye kogera kuri ku aiga na abana baro abana bali bakunya kuiburu amana iga abana ga no kwinye kubeka abana no kieko gero kuko ubona bono tebe abana kango bono baikire gaita kanga abana baikira yo konyora bona abana bangere konyo aba ya begete lakini bona so kwende bintu bigajija bigasoanye muna bono chinchoke nchi yanje tidi misudi ndo ria nyago gochikuna gochikunganya ibe mutano byosaleki iga bono nabura nyore ngaguse egento muna makarominyo gose chimonyo gose chinsanako chigaso chigajichanda chigangara igo buna sokora twerere iga buna mwaro rebe oyene metana oyeno mutana uri gaiga nando toroki buna mana korosu ando tebiri goikiraga iga ase queen excluded go chamate gaiga mbali kogesa aiga no gali sabana bakobera banya gukina bamenya guchaka kwenda goli kwerigeri nabaro bachi gocha muina nande kuru muino gali no gwikira gali guchi muino no bakogesa anda kasikuru anda kuburi chinchoke chiga chia chire gwate irungi gwate be miaka chiko menya gwate abuna chikoba queen nande ndiye goche koiburu nande ebe queen kwende chinchoke wakasi anye queen erie oseku by extent nabo chiko etuke yemo ego chorwa irage gose rigena riye ya bia direga ya se kwende diriri kero dia bia bitara bari nene nabe queen wakasi chiko nyirageria gendo toko karoyo cheri untuke ebe queen endagera nere konyonjora ebe queen igona kieko no ere nene sinche kora gwendagera special sokro kwa tebi yango na anna igule go kwana gatie chi challenges go seka tie mechande limo gwetera akero mo gukora oboko buiga osekera mo rabwa te metane ko tebi yango mechando kiri mo gwetera ria kogera moira na maiga ase korosia go sokonyora amapato kurwa se oboko
Munabono ntukugonyotere obokongu obonge chicontain ebinto bito kobekera oboke titubotekeiri tobeto muno gosora nyore abantu bandu bakobeka chichubeki se chiamarua gose chiaki tutwale ebinto bitayare biri birosiri igoro yoboke bakobekera igona biro n'emechano na chianga chitokobeka tokoria chinchoke nchibwato ngo na chotine bigori nebinene na omonto okero gwanza ekibao taikyonsi chikorosie emetaneye oika otwale kibao kire chiengenjeri echichori chibwata limisu chinchoke nechinchoke nakyo chitokorose norose meringamu ende nere korudi limisuriyo chinchoke otigosochiana igomoteki buya byowetegaganira omotoko kwomobunduki no mubakora kero kongete nabo gokora nare de ngabuna boneka omusano yoyomo raundi yengo kora sarakera nyo chinjoke chiagenda kora tutebya ngonti ibintu muri na igote bangana na makurumyo no nyene chibintu nkiye koroge kogera paka ibintu bya chigocho chinjoke nturu chigasa ntoke njiriko nyara gora se bintu muna chimonyo ne chinsanako na makorominyo nigo nyo chiro karo chegule chia chigoro chio kama lakini wono neta ke ire karo kwa ro chiki metana yao ebi aria sotene enyo gosungete chiwaya ochiake gelisi ibintu bitanyare gutara gucho anyo kobegete muna ga igambegete bindebi chisire ochiake gelisi ose ho ibye ngotu ga igaze irie egoseri ibintu bine ase obolimo bw'echinchoke koratebya ngunga obuyamburu bororo wono obuyabororo no bonge ekiara sichinchoke konyora tode bintu ebinge sana konyora tode wax tokoro simitana twarosia maguta nekero n'abantu bono muna abantu babwate orwero bw'esukari ekwende oboke no bakulira ebintu biri bakulira mbo bwati sukari yo boke te bwati eriere nakyo ebwati bo bibonda somondo sukari kinye ebintu nebinge tokonyora kuwo aende ntubwate ebintu binde tokoroka bintu buna bono obosongo borweme bugera nyondiria bigo tutagete tonyore nyondirie nyose county osomo MC atokonye togole machine tokonyara kubwatera chinchoke kyabeka obosongo borwa abasike machine egyo twarusio bokorwaria ebirwa ama ebintu buna kinengo marwaira ya kinenge gitoko yakera kumuntu kwabere myaka emengo singotara nanyo ento kendengero tokoroka propolis tokonyora kurwa chinchoke propolis ne aseke usige ebwate rietaria kurwe propolis kurwa ekorwaria muna asma ekero onyore propolis ekwota kilo nigo okorosia orosia riogo omonto gotumia abwene egento muna asima pi muna bono iga sokorundo chengani go osimegete ose obegete emetana ya asemeteni nande kerangorigeria abalimi baito bahendere ko asama tukaya bwango igantoro chinga abalimi ngo nyago chinchi bale unese ko nyago sukana barugo bakonyago chinchi andake barosi no nyene emetana babekase chinyumba ayen kwa tuade kerengera lune kinu kuna banyakyumba ntobwate kerengeri ekina ende yina rengenje yoka era nyale gotokonya togendere gotuga muno murocha amalima abeire chinyumba ochirangange ekero orose chinyumba kya chintoke kyo chigo soka gotigoro cyagenda gusamisa ndi chigote cyakira igoro cyaso asemetana igo nchikumera nabantu ende nyumba ngotangere none ase nyone chiombe uchekera yo muna gasi to tugerete meteme abe ngombera achego kuna chintoke ochiguita abantu kenyoro kibi igo engenjo ya bono yogo tuba chintoke ne yokwa okwagache nyumba yoka ebindo nyale nedio nyale ko bende ne yogo okwagache nyumba yine ani yogo tuwa bokong wonde nga
tore nyare kiara mabato tokonyora kurwa ebintu nebingi abana no bugima muna bwakong'ire bono chiwese chinchiri goisana nyondi twanyora chiwese chigotokonya ng'ana gotwa enkogendera bono ntaitora bwatiraga buturagenda asumu tumukakigo kotogochikwira nandi asensemo yende ntochikwenda gukwana asochikomanya ng'a ntimbinto kiripigana irio omonto gutwara erinde liko konyora oboki borubya gosebolo bwe ekodisieri iguru ngo bano omwancho murigere gande tubwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bana otomera SMS kwetera se nambe yo erase screen ya ogabu ekigwe somire ko rwasomoro buri yega gusa sensemo yega ngo kwegure nga chinchoke kero gochituga ene kianga amakoro minyo chimonyo nchiri gocha ase emetana yawo kere kero chigocha niko chigosel chinchoke chiri andake kwanyora sara yo mutano yonyo konyo kwa balinga nguchikorosoli chi gose ngoro chiri ta 15 kwanyora nga kwachira sara niko genda kubwatia amorobulyo yiga iligoso morobulyo yiga bobali minobonda endelio oimanya mange kuruga yiga ase kyombeke kya masinya beekeepers getting me SE bunge ya Bubasi imeye ward ya Basige West eye kurawu no mheshimiwa Jacob Bagaka iko tukatora ndaso mutumukakigo ngwere natole Ndizi TV obwansu bw'omugusii omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye aiga turi mangansi kigogi asoroche rokorokwa osao rwarenge security yo mugusii patwerese orochoro kairu chagete kurwa ngairo betete kurwa ngazikirwa akorete ngakieyo yakare orochoro no emuntu tagaitire una moroche taraje yebekira orochoro muntu tare goeta ibu iyo bareko asenare rogoruga gose tokurukomo kubokubo isiora agatambukire n'engoma yaye n'umwana oyo mumuromo nene ero uri kuri Paulo nero renge chief no rware ko tokonya monase chinswe ngote ani twarenga macha ya chikenga engewe ya ngumbu twamanya kubwata chinswe kya nonye insu yare ko swasi tokurukenga ko gokware ko soyoko boko gwacha n'insu kwage naende no mongina na boko matebi ngana achire ko kiroje kana kware wajicha go tiro go tira neki abasigizi kabaikaga iga ese igie kabwatanse ekabwatira insego mata orocho rochimate kabo orocho rwatokonyete amanyinga atirimbogete gochimogare mate nyanja igatangase tenga bagusii bakorera ikorerogora ekiagro orocho rwa onchokete rwensi biro kaba amanyinga pia macha agachenja kaba amanyinga kuna bale mangaye mwana bwengu kagatebya omwana esukuru y'okwegeria oburundia bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya ase ebirengo ao by'oburundia bw'ekigali nabo kwegera ekirengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 ekyukire PSV oburundia bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundia bw'ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwete short courses kya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingaki kyeri kyonsi oratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ekiumbe kiriya gikurira ly'obusera bw'oburunde bw'ekigali gya NTSA bwoyo nkwigira ule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongo rw'Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire ase meche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi omu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusii obo tugibwe
chinchoke ni gotogande tukubukwanira kuruga iga ase bunge abo basi astore no mugaka oyo mukigima oyo gande tugutuga chinchoke chiga asa ikiri emetana gwetania emerongetane ebere na nigo agotutebia nigo ngikia mungusete erego chaka omoro gosego tugo chako botukyo boiga nabo igo ngikia abakonyire kono ntete aendere gotwera ase seme ya gatatu tebinga mbito kibiri biga neiri omonto gotwara elikwene kyanga chinchoke chiga ngo bakonya chire barobu gosengo mukonya chire gosibuna barobu abanya kiombe igo tubaki ase metando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase sema ya YouTube Ndizi TV News nabona otomera SMS gotera sena mbeyo erase screen ya ugabu anajo gotetu komanya mange boyo na bukombo ati ase metando ya Facebook na Mildred Momanyi igo somo limito kora tebia ngonga ase chinchoke chiga kero montago chituga ebinto mbiri biriaga ne irigo twara ncho kitalige ntogo chigocha buna kwalenge gosorege tiriando ncho gochibukuna kora tebia ngonge montago ne tuyotwa ditangani inyondi yoko nyalekana abantu ba livestock bali kuri division umuntu oyetera sibale ubate muntu tutu chinchoke na barabumba konye ebirengeryo nase andi bachiye baraso gutugera ngakiali ukora kurwabo onye kubwate kibaso gutikuguremetana nigo nabo okuguremetana gije to basa kuansa ne metana menge mono kiale gera basa kobera nyumba bose kiali chinchoke goika kinyale gocha yake ubasa tukukomo ekero kwanyori ebyo naende ogoika otware kianga ogotumia sokorio naende chinchoke ntitagete na chocho murarane kwatarororo to ukora none wiki taratara nyondi okobwa kwaendo no kabere wiki kwaratara kuesogete kianga irinde naende togo chiowa mone karego gochingire ose ko bamuna ko nyokora igokora ngo ino mubisa ikorasa igo goika obe muna gokorema kuchigo gokorema chigo konara ono gogo chagoeta oronti dichiko bachintindi mono edio no ubuno bwo konarana igo kona kukonara asichicho una kwabe kumutana ase buna kware tumutana kwanyubeka gakengana na kiekoira chinchoke ko chiasoira oro ko chikobeka obu akerobegete wagete mario na gose wax obochoe wagete obochoe bole buyaiga na enye chinchoke chire chigotoka angeiga gose emetane ndera ange chia gose omuntu unde otugete gose chigotoka ange asikimeze abo chikorera na matuka atatu none ri tukera abo cyanyare gosora lakini tikikonyara gosora emetane minge asedi tukeri ego chigosoa yomo ibere chiko bucha ko ruwa chuma ko nyakwatana ne kanoma ko nyawa chinchoke chinini igo bono ko tutebe chinchoke nchiru mutano yo nchi aswale ama tukani gachire ire chijibe kugo igo gochakera abo riyo chaka ko sioboke ase Kenya to bus ne mitinyi teto chiko ira umaye kwanza go chikoranga chia twa diro gose mitinyi ne nyochia igo chiko bwatekana na indi ne namba ngakitinga chinchoka so mutana muna Kenya to bus njibwene teko chinchoke 50 mu pakeni igo ekaroti 50 mo elfu 60 bakeru 100 lakini dedichiko nyalekana ko babo ikiara na boti tano mo erongo ikachiri lakini bakemia si rahisi na boti lakini ko bachiri edinde akachire nyinge yodi ndichiko ila mitinyi teto kwali kini garo okuno ko dio gutangani lakini okori kwa kabere na bora ali baade yo mutinyi uso mutinyi bona buna more abanyakiumbe anda kemwanya konyora bakonyi bode bwensi buna abanyakiumbe anda kirukurwa sabarai usibantu banda bangao titira nyoro ko nyoro tu anyole to ke kurwa se gumele lakini wona se account kurwa MCA kurwa mochumbe turanyora na temire kokwana nere andebinga nanyale gocha lakini zaracha noena wota tunstesa na kwani nero nchikirenga ngochi chali lakini zaracha lakini ningo mweteribaga na achetu bona tukato mweli bagese nchombona simbona choru mu mwaka bweka kodro bisi goto semeringa na chache kera na cha gaigase wodi engarana na konye byombe ngono mure ababinye kyomba bamo membi ngo chakonyoro bakonyo bukera na babigete asiri bagyo dio chiko bakonyo kora tebya ngo rende asobo tuyo bwechinjoke to irana nanda mangane chinjoke kora tebya ngo nga ase chinjoke chira mo chitugetega
nkole tatiri ubwama to bego sekretari cyane kurasa monto gushikorera gushicyombe cyane gukora boye asaba amate bane njira bagawosera lakini asibuone asenge injo mumina atigete mburi ya jikuna ya tukunete sana no na lengo tika tukuna tu lakini uriendelea wanchi abarase chigaita bakembo njiteti lakini chigabarasa chigaturasa sana chigabai tukuna sana wana chiombe to aja kusubora to atami moche to rengera ringa bonto tutika nechinjo kechi gekyari ja to itire bo wono rende nikyo kotamira no ano kokole mamugondo ano kokome muri bwaka bukobosama tukuta Ingo maju muri no gane to koigwa ayo mugaka gende to kotwerera kuruga iga sokura gende to tabi kuruga iga goko yure ngano nyane njoke ne korasa ya ne bo kombe na bokora bo gwaka mugondo turi kutika kolema goikucho uri mbedo nyore ndagira nere no nye chiamurasa te niga gare agenda to kutuko gwikira bono iga nari ara nyore ndagira ya gutambikera ngo ngaki uko ke korosial andi goitira soboko ina no ko na gago koneri nere nyore nare ya kira lituko kora tebia ngo bono iga asie oboko bo iga bwawo no kwanda ke no bwate abantu konero abantu ngotoka bala kintinda nyole chire ngiye kabise ko ira limo lakini oboke ngogurugure nabone ngakiye ngogurugure no yango no nabantu bagukia isikale kora ngongozwe ingiye kora bakongori oboke ekero ko borosia processing nere kumata ngaki oboke bwawo na kyo boke bako ba process oboke bono inko process tole ka to ko botumya muna bwa ya ka to bisiti ase Kenya to basi to ko tumya pressing machine pressing machine ino nyobwati ni roro kora to erango bune process iko enda ka pressing machine yani ko bwate ka kya ko na cha kurwa kwa kwa beka se machine yigoro bwa ya suku magochinse yiga boke wanyiti toka kwa bei na inde bono boko uwe woboro buya ekiagera onyembo wakaro gutaiti ase liberera egento nkiroro getari gokwa egento kokwe yeast ukobore ne yeast obobeke nona seri yote muno montagie obeko gakowena igona nda so montagie te igobeke oboko bwena none rio ekero bole oro siri asenge ngedi take kero bole ndije buja ande bokamito buja ono kora tebyanga asomo gosese faida yo muri yebwe tasini kya Ndizi TV onde naro taite gosobwa tomo yebota kutuka chinchoke kora masemi yangu igona naende ate ko onyo gotagete wansa gutuga chinchoke toko tetakeiri wansa rio kabusaya netakeiro genda service kera nyokora to gochaga gabone obisi ya livestock ni kere division usikiri ward ogenda so obisi ya livestock umuntu naro abantu ba livestock mbaro batomire kere division umayeta mangane chinchoko omobodi omotebi no ubwo gyotagete nabara agoteberio osenyo muri kiombe agochike achiche ase kiombe kyeino simo more rinde abasomerio no muntu we serikali urure okori gasi yotayi ngomo kumwaka anyamangane yo gwaka netayi akobo nyone rangi mura akora muno bokimo mogeni ukija murage okay yayi ko aka mbari waka wekera bono iga buna mugwate emetane emarangitani bere maroki mubwate ko kibusyo iga yo comment mutana igo to bwate amaronyo ndi yanyalikana tonyore ekwende naende gento ekobera tutaikonyore chiro ya enene mono nasenge ncho oboko bwete tiburi wisana igobo onye tutagete kondo chichi muna bono nango chi America oboke mbuta keire sana lakini wikamotu wale tons umuntu takuru America acho koyeji yose chirita ikomi kose tebeye tons yewa yomugwata maro yo komenta tutuare oboko bonge to sikiro iso okobori kwa gucha serikali anemo ne serikali ya county agwetera se sector yo buremi kuriria amangana yo botiwe chinchoke ogosaba kwa ongorokyo ogosaba kwa ne wanda to buate siguta inche bieka to buate sigu twensi ande tole ntuamo to rosie
oboke ase omo edinde toni ase liombe byonsi lakini ekega kiechinchoke kiera atobekamo tokolera ase omo tosemania ase omo naende atokonya gotolentera abantu abamanyi bali bamanyite igoro y'amahane y'echichoke batokonya gotwa chiseine erinde echiratobendera igo bono omancho omorire naraitwanyara ko batokonyora kurwa ase omorimi oito nande nsokorongo teba ngambia mono sana ase gotwanchera twachire bakaga iga ase chinchoke echiga twesebire nande twamanyira mange twakire ngambia mono igo bono omancho omorire naraitwesemire kuruga iga ase nseme iga ya kurwa ase nsemo ya mubasi kuba se wodi amasige asonya ko batogusangana baremi kose twanyara ko batogusangana omorimi oyomo oyo orasabanya kiombe kemenya katinga masinya beekeepers ababete chinchoke nande boigo banyara ko bagotuga chinchoke echiga asege kegetambe bono nabo gasiba ikire emetane meke nande ko gure nambu bata marogo chibusyo riyo gochikweneke ngamba tware oboko bonge ndushikonya ko batoko roboko buna kibokorokana igo no buruti no buruche ka bwa screen ya bura bokorokana nabo boboko bwate igo na tuchi kumanya amange wetani abugonyo gotete ko manyora nabo ko monyora gose nabo gotara bakasense meyega ndo monyore akona riyo boko bole piwa nabo ato boko bole very piwa na nako gure muntu na kayete na bakweyaka muntu rwalkege kuba na bakunyu nanda bakonya na babte miaka ya chirake igo tubwati ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mu ya YouTube Ndizi TV News na bana gutumira SMS wetrase na mbeyo era screen ya ugamo gano tokora omorobuleto bweli tukolia lero kuikenga kiendeli tukone chinsabune cha lero bye bye.